But you are, by the way, kwĩna con men. And this con men kana con lady mbingĩ mũno. Imagine, mũndũ aũtũmĩa friend request Facebook. Na ũyi accept. Ndatĩka ũtona oka inbox. Ĩĩ. Sasa, bla, bla, poa, sijui nini, nini. Si ununue lunch. Na mũyĩsene. Lakini, yo na ka kumanya. Wasisye ofisa wake yu. No, no, no deserve lunch. Wasisye ofisa wake no deserve lunch. No deserve lunch. Yeah. Kwe, akwea na interest yaku. Wĩsĩ andũ aa ma online, kana internet, Facebook, whatever. Nĩmethaa mambĩte ũchunguza. Interest yaku. Interest yaku ana. Interest yaku we. Ũkove mũndũ ũmanthaa wĩa. Interest yake nĩ kũkwata kyaũ? Wĩa. Wĩa. Ũwona aketwa, thooa lunch kũmanthĩe wĩa. Ndaemo thooa. We. Ve mũndũ ũthooaa mĩũnda. Akethwa ve vandũ vena kamũlũnda. Ndaema. No athooe lunch. No athooe lunch akonwe kamũlũnda. Akonwe kamũlũnda. Kana akonektiwe. Ĩĩ. Mũndũ wa biasala, whatever. Well, ve mũndũ wa andũ aa. Andũ meva? Eh? Andũ meva? Ũ mũndũ wa mamanya. Yũsu nake, and deserve visa. Ũmaanisha. Na by the way, funny enough, nao maingĩ mũno machatĩaa na ũme wenzako Facebook. By the way, serious. No kathooe lunch, no kathooe lunch ũme wenzako. Ũndũ ya, suma kũzunzungia, ona ndimanyaa kana neko blokiwa, kana neko deletiwa. Nũndũ ndisaa kũvona ĩngĩ. Ati nĩndĩ wandũmĩa friend na ndateka inbox nunua lunch. Ata yu? Eh? Ata? Ona nyanu ingũzungia niko wapi? Ona kove kya kũkũla nĩ niko wapi? Nĩ direct lunch. Ai, ai, nunua lunch. Ayo. No, aisye visa. Aisye visa nũkwĩw'a. No deserve lunch. Visa waisye visa ũsu ngona na kwe meto wa lunch ũsu. Wĩna wĩ mũndũ wĩ mũndũ mwokomo. We moto na nũkwona mpaka ĩsyĩtwa. Tena ya Kĩkamba. Michelle. Ndũnge. Michelle Ndũnge Mũsaũ. Michelle Wendo. Michelle. Na awandĩkĩte vau Miss. Miss nĩ kwasya timu make. Ũlo, MISS. Miss Michelle. Mũsaũ. Ndũnge Mũsaũ. Visa my friend. Naw'o visa nĩ wa mũndũ mũka wa Ghana. Wĩthi katika profile yako zie visa. Sievo? Sievo. Picha iko. Lakini yu namo maitũmĩaa akili zaingĩ, nũndũ ĩ, nũ ivisa ila wĩkĩĩte, kũndũ wĩtua, kũndũ wĩ, mũndũ wĩna life ĩno nĩ mũndũ wa kũvoya lunch. Aina ve aũme mavenawa. Airport. Naku ndwakinya Nairobi. Na ĩkwĩtya lunch. Ũthoa lunch we wĩkilĩlye. Wĩ ngũnĩ. Ĩla lunch ũtũngĩte mpaka visa sya. Sya airport. Airport. Akyathya mũsũngũ. Holiday in Zanzibar. Ũkanganĩ, ithambĩa. Na kuma vala wathama nesa watwaĩtwe kĩw'ũ. Kyanu. Ngai aũvonokya. Vala wathama nesa watwaĩtwe kĩw'ũ. Watwaĩtwe nũ Ngai aũvonokya. Ona ndwamba ĩw'a nthoni. Ona visa ya kĩw'ũ kĩla kyaũtwaĩte na. Andũ mavenete mũno. Andũ navene. Online. Maikala wĩ mache vandũ vaku. Na ndwĩkala kando ka online. Nĩ mpaka wĩkale maisha ma online. No nginya wĩkale mitandaoni, lakini yu Lakini ukae kwanza wanga mũika. Karanda yake. Karanda yake. Karanda ya online, my friend. No amo karanda. Itakuweka rada. Wĩvenwa. Itakupeleka na rada.